An mataawanin pa di bagong paglaom ang mga taga sa isla kan Rapu-Rapu Albay. An obheto sa ginibong cash assistance as in food packs distribution, padrino na Bicol Party List as in DSWD Bicol. Para sa dawang benepisyaryo nagikan sa barangay Bugtong kan parehong banwaan, dakulang bagay ang pigtaong asistensya sa inda kan partido as in kan DSWD. Bilang senior citizen kaya, mayo naman sindang pwedeng lauman na trabaho. Kaugmahan, may nang matawang kami kaantar, kani ang maluyan, dilit siya. Dahil maray na dilin siya. Nagaanap naman sa nasako. So aki kung kangudan maray nga kung pirming may trabaho. So kuya, dakulang salamat na makakareceive naman kami kay kan mga anong ipagtatao sa mo. Ta kami dahil pa nakakareceive kan sa senior. Wala sa sinta, dahil pa kami hanggang unyan. Kasuod makan ginibon aktibidad sa barangay Dapdap kung sa inon mil na benepisyaryo ang nataawanin food packs. Para sa pananaonin food packs, igwamanin cash assistance. Saro sa mga napiling benepisyaryo ang para sirang si Jeffrey kan barangay San Ramon. Dakulaon po na maray ang tabang kainita. Mas lalong mapapaano mi ang may sa samuya na paghanap buhay, mas lalong mapapagian po ang mi sa pagsira mi po kung mas lalong magtabang po ang Ako Bicol. Sigon sa officer in charge kan Municipal Social Welfare and Development Office kan Isla, 118 para sira sa isla ang napili nindang matauwanin pinansyal na asistensya. Sabot na kaya ninda na haros 2 bulan man na naapektaran ng hanap buhay kan mga parasira sa isla, huli kan gale warning asin kan share line. Ang katuyahan po kay ni na kahit papano po ay matulungan natin yung mga indigent families natin na kahit papano ma-provide yung kanila pong pangangailangan sa pang-araw-araw. Lalo pat ngayon na hindi po nagbabago yung ating panahon, minsan mabuti, minsan hindi. So napakalaking epekto po sa ekonomiya nila. Presente man sa aktibidad ang Regional Director kan DSWD Bicol na si Norman Laurio asin si Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda. Isa sa programa ngayon ng DSWD, yung pagpipreposition sa mga island municipalities. Sa loob po ng 4 na buwan ko na itinalaga ko dito bilang Regional Director, yung po ang tinanabaho natin. Halos lahat po ng mga munisipyo sa Catanduanes, mayroon po yung nakaprepo na more or less 500 na mga food packs. Para at least pag ganitong may mga floodings, may mga affected, hindi na po tayo maghihintay mula doon sa bodega natin sa Legazpi City. Enot na enot, yan po obligasyon mi na magtabang sa Indok kan Ako Bicol. Bako lang bilang pagpasalamat kan sa Indok pong pagpadaba sa mo, pagsaporta. Kundi iyon na po yan ang samuya pong katinuyuhan bilang public servant na madara sa Indo ang pagpadaba kan gobyerno. Sigon sa Executive Director kan partido na si Atty. Alfredo Garbin Jr., ang aktibidad bunga kan sa indang pinagsararong pwersa nga ni makapagtaong alalay sa mga apektadong residentes kan banwaan na haros matenggan na ang paghahanap buhay dara kan maraot na panahon. Ang mga representante kang segundo distrito, pati kang Ako Bicol Party List day nag-uuntok na magkalap ki pondo, especially so na ang chairman kang appropriation, si Congressman Saldico, yaon duman sa Kongreso asin day nagpapabaya. Magigiromdoman, inero kan ipaisirarom sa state of calamity ang bilog na isla. Sa damage assessment and needs analysis kaya kan Local Disaster Risk Reduction and Management Council, dakula ang pigdadarang negatibong epekto kan shareline asin gale warning sa ekonomiya kan banwaan. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.